patrina paloumei lu Simbam Liu Gangmei karuh ni Ravguangc tuang suaihiam gayna na bammei sw kan diu. Atau gaychamv gang makmei bu khou, pulpit hym khang, lu Lungcgaisiu Dangmei kamei rui na kaganv guangloumei sw kan diu. Hello. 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 He Kaipouc, nang ama chwn swlou o, Gidaumei Vision. Ndailu 326 khou rui swlou the mei rui na. Hello. Lungc gun kanei mei ta khou ni se pe. Tau kum ni kanei mei ni lak lak ni ta mei si lungc gun kanei ganv ta khe ngammei ganv nai ni ai ni mei ni. Hei ganv ta kai khou, lasi ni sw puni de. Hei liang tap tap khou Kaipouc Ravguangc ta daina kum kuay kalam si thu. 2021 tuang January date 1 para khou na asei. Kham liangmei tuang December tarik 31 nang dailoumei Ravguangc tuang nang adaina kum kuay. Naimei khou rui na atuang tuang swbiu rapmei atuang elders nunc khatni pastor, deacon atuang dailoumei nunc. Kaniw guay rui na hei kum tuang bam kadai, bam gaymei tiiloumei tuang ti hei nang adaina kum kuay tuang the. Niw guay lau tat ganv khou. Laupou pu rui na cheng ran hu, laupou pu rui na gangdat ganv khou. Muhloumei tei katiam gangdat na, ganv khou khat muhloumei tei katiam gangdat na kum the kalam, kalam ti thu. Ata welcome swlou rap, cheng ran hu lou rap pa. Kumna, cheng ran hu tu ra ti ra din, kuam tau, kumna dik dui din ba tau dei kum the. Kum zaeng rui na welcome hu pari ra mei pai na thuk e. Ra ni, pari luan ta ra kai ta lou thai ni ha pai na thuk e kum zaeng rui guay ni ting zilou de. Christmas nai gay dai. Dau sui mi ko. Zai dai tu gay lang tu nai si ni. Kumna, ni guay Christmas ni nai si nai kai kan the, na sports ni sna si sna kan the, na khat, na dumang gay the kalam tu sport na ni guay. Pai na, sna tui na sna kai kan thu, lau di, lau tai na dum dumang the guay na, ai ni gan ta lo. Na, sei. Tuang bam, pari bam hei, Bible pa sw loumei pa chuina pa lou the kumna. Zaymei ken zay chuina zay lou e, pari daina thun ku e, pulpit hing, khatni lu sw loumei, lu guayna. Swan chuina swan keylou, hei tuang service ta ti hei tii karuh chuina tii karuh lou e. Aniu guay, zat ganv tu guay lang the, amu zat ganv tu dat di the, na sa e tiki. Na kok ting ku bam na nai ba, background tu tu ku si mai tuang e. Hei tuang e, sei pari ha. Aniu guay ha pey na tu ngai ho, ngai kei le, na ngai kei the kummei tiki. Pari ha, ganv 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 lou nuh e, mei ganv ganv lou na kok ting ku khat khat nai tu dau tat kan kei tu. Bis bo ki, mbaanv tuang kuang ni kuang na bumaeng tuang luan tuang ni, kati ti na tem bak na kagut na the nuh mak zang na, hei guay ti guay na balance swna. Lungcmei zang khou na pari ganv ganv di lou bam tuang e tiki hei, sa ni taw ni tuang e. Ephesians padeih tuang 31, e 32. Paul rui hymei kadin, sa ni tuang e kha, mei khat tuang the ni. Pak sw Paul rui, Ephesians rui hy tuang e, Paul rui hymei kadin. Kalam thu Ephesians hei Paul rui hymei letter kati zang khou rui e. Ai pak lian dan e, 31 kum the. Let all bitterness, wrath, anger, clamors, and evil speaking be put away from you, with all malice. 32. And be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, even as God in Christ forgive you, na sa e. Hei khou na keng bam kha sa e, guay ni kai sa kum the. Lat bam tiiloumei tui na, kadum tiiloumei tui na kum tiilou e. Kum than khang ruiniw than kahaw rey. Aniu guay hei kum tuan khou, atau kum tuan khou the sa e hei. Aniu guay like, aniu exam tha puni sa the, kuat puni se, our exam is knocking at our door sa e, hei tu kum na aniu guay khou New Year pat nimei ganv khou, athuan pat nimei, aniu nung boro pat nimei ti hei, kang gu ra na kum ganv khou ding bam si the. Heikum ganv khou, asei riaklou ni tu, New Year bammei ganv khou, nangniw guay tabui tuang chamdanv bam tha. Asei chamdanv hei nai khou ni, asei chamdanv khou thu. New Year hei all year na sa puni, athuan pat ni the last year ta pat ni the. Kalam tu thu kum guang tu zang khou rui na. Aniu guay, akamei tingkum January to December kum 30 phau lung ha aniu rui na book akhat blank paper tiilou ganv khou, hei ni, hei ni mei hei rui na wrong sw ni the, wrong swlou, red pen hylou ni the, black aniu guay ganv thau the. Kumna hi namei authority hei aniu guay nang ai arana e kum ganv khou. Hei tuang bank account khou tabui hi rai tu ni, hi rai tu ta mei the asei aniu guay na ni ning khou. Na, ning na kakhat na, chum sa khou ai tu, serviceman ni the atuang taanv duan kum ta kai dat ni the, school kummei kum ku kai dat ni the, hamh the, baih baihmei kataanv taanv baihmei kum ku kai dat ni the, chum sa, kapi kakhat na, asei hei, kabu tanmei tuang taanv duan khou ai hei, main point atuang target spiritually, mentally, physically akum the kabu tini, tini tini twna Bible hymei guayna book akhat tiilou bammei ke. Hei tuang book lungc ta, ku nai liangmei book, like in verse bi cho twmei ganv khou, kalai swna kamei lu kumna. For God so loved the world twmei the. Ku nai liangmei tuang lay bam e twna naimei kumna, hei tuang hak, tingkum ta lu twmei ganv khou, aniu ni ku naimei tuang lay bam akhat na, ai mei kani ding e, Ravguangc mei kani ding e, tuang the, physically hei kani ding e twmei the, hi chui ni rau na, asei di mak tu khan ta lu khou twmei the, rau ni tuang the. Ephesians book hei, Paul twmei lou tuang e. Lwmloumei nunc khang hilou tuang e, lwmloumei nunc khang hilou tuang e, lwmloumei nunc khang hiloumei kum the, lou bo twmei ganv khou. Kaniw guay hei, Poubauhmei Jisu Khrista ta ti hei, cheng naina, thayna bam khang, thayna bammei kummei ti kaniw kathuk thei tang the, kaniw guay hei, beggar kumna lung bammei, lung ti zaeng khou na, beggar lung bai kum thuk lung de kummei ti, Ravguangc khou, lwmlouna bam sini, kathuk kabu tang sw makmei thu, katuang maan pu ti hei zung kaina, zang tikna, Christianmei akhat sw thu, church khou akhat sw thu, maan pu ti hei zang tik kaina, Poubauhmei Jisu Khrista khang, lungclou khou twmei tuang lam khou mei, Paul rui na, Ephesi nunc khang, i chui ni loumei tuang bam the. Kumna, aniu guay rui na, tangdukna khat ti hei kum zauc khou. Gaymei tuang lam khou kaguimei ganv khou. Kumna salou e, hei kateimei ganv khou. Ram kaguayna tuang kaganv nai e, ta Ecclesiastes tingting na kathuk tuang khat ta kum lou e. Ram kaguayna tuang si ganv, tingkauh, tingkauh bang kum damclou bam guay, tingbang kum ni kalum kari bam kum ni tau dum kum nai na khou, kariau na bam khou, kaganv Ravguangc na tiilou e, twna sa e. Mei tuang bangc khou aniu guay lungc bam kaganv tiilou twmei thu aniu guay lungc hei, asei hei, heikumhmei tuang end of the year, last day, 365 tuang tingmik lungc khou aniu guay 65 ti the asei hei tuang tang bam the. Ta mut kani di the, kang khou gut kani di the. Kumna, hei tuang tagutmei lungc khou, simei tuang guay ti hei ganv patna, kum that lam ni khou akum the gaymei thu, gaymei ti hei lana, gaymei ti kahaw khou cho. Kum that lam khou aniu guay kum the kathan ti hei, laa datmei ganv khou, tabui thiak sw tu cho mei ti hei, aniu guay kasei kathai kam khou, kum hilou bo tabuna kha, kum hilou le, all bitterness, let all bitterness, let all bitterness, kabammei kum na cho mei ganv khou. Piu preceding verse khou aniu zauc tau khou, Ephesi kabai tuang, chuina khat le chuina kanei. Khungai gospel tuang latkaeng gay gaymei aniu guay hei tingcham the. Poubauhmei Jisu Khrista hei aniu tuang guang puanclou the, guang puanclou the, aniu pa zang thei kha, aniu tuang ringh bam zaeng khang, theilou, thei ruina guang puanclou the, aniu guay hei. King chuina king kai di the kum ganv khou. If indeed, chuina khat ta, kum, preceding verse ta kum hilou e. If indeed you have heard him and have been taught by him. Poubauhmei Jisu Khrista ti hei nunc guay, kalam ti hei chulou ka the, chulou ka the, kathiak tan mei guay ti hei kamei dinclou ka the. As truth is in Jesus Christ. Chumhmei guay ti Poubauhmei Jisu Khrista khou aniu nai the twmei the. Kummei tiki, thayna thayna aniu guay khou, simei ti hei ganv tau mak khe. Tabui ram si cho twmei ti hei aniu guay kambuna khat ti hei zauc khou. Let all bitterness hei, bitterness samei tabui cho twmei ganv khou. Khukmei sa. Tabui ram khu khukmei panty khou aniu guay lungc bam bo twmei ganv. Aniu guay thei tuang, tat kanmei tuang, January khou ruina, 31st kalan, atau tuang kum ganv tat kanmei tuang ganv, aniu ram kakhan khou. Aniu paap na, ai paap na le twna aniu guay ni mung tei kalam khou aniu bo. Aniu hei paap na e. Paap ni, Poubauhmei Jisu karana di paap mak e. He is the only person, perfect man twmei ni. Kum zaeng aniu hei paap mak e twna ni nung de. Bitterness, nkhukmei ha, nkhukmei, lungning ha, nkhukmei, lungning na mak khe aniu tuang taanv e. Guayna nkhukmei panty tuang bam the. Kum ti pum khang the, bai bai tuang activities ta kai mei pum khou guang sw e, ai tu pa mei de, ai tu rap khat sini hamh de, apa guay kuak lou o, aniu guay na kuak tuang ravsuai ta kalum tan tan bam o, na sai tabui sw bo ke, aniu tu paapmei kummei zaeng tina, nthukna lungcna bam e, lungning nthukmei, ata aniu society khou kum the lungcna bam o. Akhat akhat ti hei, tiilou thay bammei, sina ning bammei, takmei ganv khou, sina ning bammei kummei, ai nang akhat akhat ti hei, nungai nang na bammei kummei, pey na nai hei tuang lam khou sa kai tho, na sai the. Hei guay ti hei ganv pat tho, na sai, kalung akhat khou. Kummei Jisu Khrista tuang gaymei tuang cham ti hei, nang na akaipouc sa ding the twna laalou kan e, sai tu, hei ti hei ganv pat tho, na sai. Bitterness number point the ni. Kumna, wrath, sai. Wrath, mei ti di so. Rey simei, siamru siamranmei, sai. Aniu ha. Khat sini sw de na sa mei de. Lungkuakna lung ganv khou thayna thayna, aniu ganv, thayna thayna taanv ni ganv nai e, mei ganv. Lungkuak twmei thu, how ra, nunc na, nunc kanan, nunc pui, nunc pu, nunc kaina, nunc kaina, lat si lat rau samei ganv nai e. Sa mak nimei ganv, kalung thu bammei tu kapaeng thu lam patlouna samei ganv nai. Kaguay ti hei, ganv kai ni khou, ganv pat khou, kathan hei kam tu khou. Kumna, kathumh khou na anger, lungkuak tatmei. Aniu guay ha, tuang tuang temper khat khat ti nai, lungkuak tatmei, niamhmei, kalang kalang nai bam e, lungkuakmei hei mei khat khat nai bam e. Hei ta ti hei, mak e, ganv kai o, la ganv tho, la aniu guay ha, ganv di ni bam e, kum e, katik katik step, step, step aniu ta duna. Katikna, ai kum tan tuang ni e, nang rana, arana, Poubauhmei Jisu Khrista khou, chumhmei tuang latkaeng ti hei chulou tini ti thu, mei ti ti hei aniu guay khou, nang rana, self control hei sw thay tini the, twna ti hei salou ni tuang the, clamors, tauding tauding, agay agi, kama ranna, zauh bamei na hamh e, kaikhunc kak khou, kama agimei, tauding taudingmei, group lian kak khou. Ai na nai, khat ti hei ganv tat tho sai. Tauding tauding mak sini, kalung khou, nthukmei phungc padikna, nang mou sa pat mak sini, nang taanv dina, taanv thuk, taanv thuk lana swmei pey na nai. Nang sai ha. Aniu muang sa rui na sa ni, tauding tauding de, tauding tauding da kham ti kamei ha, kumna e twmei thei, tauding tauding mak ki, kalung khou karamna kaganv ni na nai, azu nai. Aniu pa khou nang ai. Nang na, sa bam tuang, ai kan, mei guay na tang hei tuang bam khou. Guang bam guay, nungai number one bam bam guay, sa bam tuang. Kamei ling gu sw the thu, katuang latkaeng gu swlou the thu, mei guay the, ganv pat khou. Step, step ta gu ka khou, na sa ni tuang the. Mei tuang blank paper khou ta, la sa mei tuang blank paper khou ta, hi kai ni tuang. Hi kai nimei hei, si, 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 mei guay ta, aniu talou kamei ti hei. Taanv khang karam lan ganvna, chaku tanna, Poubauhmei Jisu Khrista mei ding e, atuang, ai katuang believers kha akhat ding e, twmei ti hei. Aniu hei, karam ranna, kagu khang kage nai the. Mei guay ti hei, ganv pat ngam khang, evil speaking twmei khat na di. Evil speaking twmei lat si samei ni, lat si sa tanmei. Colossians kathumh tuang kapat ku kan di ku nai ni guay mei, Bible sing bam kathumh ni zauc pang ni. Colossians kathumh khou ni kum hei na, la khat mei na di the. Kamei kata ti hei la, laalou kani sai the. Jisu Khrista ta laalou kani sai the. Kum kum, lat si lat rau, lungpuakmei kaguay ti hei ganv kai lung tho. Kumna. All this anger, wrath, malice, blasphemy, filthy language out of your mouth. Karengmei lungning ni, ganv khat ta kareng bam nimei, jealousy nai ram. Kumna, ganv khat, ganv khat, ganv khat ti hei. Nang khou ruina, hian kumei ti hei na ni twmei. Bai baimei, kazat pai na nai, aniu guay. Maansei ha, katuang, katuang, kapum, kapum bai twmei, kaikhunc khat na bam se, katuang, katuang, kapum, kapum bai twmei, katuang, katuang attitude, characters na bai ngam e. Bai ngam e, kaikhunc khat na khou lung kai na bam se. Bai ngam e, hei guay ti hei, put off. Ai, tingkum khat aniu guay, VBS bam na put off ni, put off, put off sa ni bam. Bui thin bam, thin bam, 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 hei ganv, aniu bam, chuna bam, bam. Masimei guay ti hei ganv kai tho, gaymei ta ti hei la ni thei. Kum than gang, kum than gang khang, rui niw kakhan kahawmei. anger, clamors, evil speaking, khatni malice, hei guay, hei guay na zan kan, khan kan mei zan kan. Nang ni na takmei tuang tingkum ta, takmei tuang tingkum ta, ta ti pan. Takmei tuang bu ta, nang tuang book paper ta, ti di ka, nang book ta, nang te nang sa ni mei. Kalai, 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 di lou mei guay, ti hei, mei ti mathang, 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 mathang. Nang rana ta, self studies na thay na gan pat na, nang tuang book kathay ta, nang na gay ran mei di ta khang. I lou na ta book kan the. Ta book, oh, mei ti hei la tau, la tau, bam, Jisu Khrista la tau the. Khrista la tau the. Tini Paulus, Ephesians kung kung ta, chui na kanai, chui na kanai, Ephesians kung kung, Colossians. Nai ni kung. Hei guay di gan bam e, hei na khou gay ni tuang spiritual fruit, fruit ni. Spiritual fruit, zianmei, love, joy, peace, hei guay di na khou mathang, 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 mathang. Nang rui na, lang na, pakani guay na lian na, mas ni nang tuang, nang tuang attitude, nang tuang gay, nang tuang taanv, ti na, lian na, ni the. San bam ni hei, aniu guay, meic guay ni mei hei taanv swna taanv pa khang pai na thu. Muang sa thu dungc na, dungc dai zuk na, ra, nga khan di kum e. Taanv swna taanv pa khang pai na kum e. Kum e zaeng kum na. Lat sa sa ni hei, aniu guay hei zauc na sa kho. Nang taanv, nang taanv pa ni thu, lat sa hei zauc na sa kho. Kumna, meic guay ti hei, ganv pa khou, Poubauhmei Jisu Khrista ti hei, nang ni lung khou laalou, laalou e twna, laalou ne twna, laalou e. E thei thu, atuang gaymei tuang wisdom, Ravguangc tuang wisdom ti hei laa ni tuang e. Katuang wisdom ta laa ni tu du cho tu e. Ramhbaihmei khou sini khat sini laa ngam de. Nang rui na bu bang khat tu ti kalung tilai ni, tilai ni e twna ning na bam sini, nang khat sini tilai ngam de. Nang tuang ravsuai le, katuang rih le na keng pa ni rui na nang tilai ngam de, kummei zaeng rui na. Katuang rih le na keng ta aniu guay lai tina. Simei guay ti dan tat na gay khou kang di khou na lialou ni tuang the. Tabui akumna hylou bo twmei ti hei zauc khou. Proverb kathumh tuang ruhna kathumh ta kum hylou e. Happy is the man who find wisdom, sa e. Katuang, ningting la mei, ningting la tuang Poubauhmei Jisu Khrista tuang ningting tuang rih na keng la tuang pu na hei mei. Ningting, mei la mei khang mei. Meic guay ti hei ganv patna Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaymei ti hei la twmei khou. Aniu guay hei, aniu lung khou, katuang ningting ti hei buloumei ganv khou, neihla zaeng gaymei kadik pat puni the, neihlamei kadik pat puni the twna sa e. And the man who gain understanding, kamei hei gyan tapmei ni kang puni the twna sa e. Kumna number one, number one hei, simei ti hei ganv kailou katuang rih na keng ta, la khang kagi nai e twna ti hei sa e, alou ni tuang the. Kumna, Proverb, latku ding padeih tuang panguh khou ni hylou, get wisdom, get understanding, do not forget, nor turn away from the words of my mouth, twna sa e. Ningting ti hei la o, gyan tapmei ti hei la o, kathuk ti hei la o. Ravguangc tuang ningting khou na, kamei hei thu Poubauhmei Jisu Khrista hei, aniu guay na, sam kadiat hei sa ngam the, katuang ningting hei unlimited being Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc hei kamei unlimited being e kummei. Aniu rui na akum thay bam tuang ningting khat hei, nang hei ai ningting the, ai ningting the, nang ningting the twna, you should not be proud of. Katitna thaymei ra, katitna silam simei ra the. EGO, hei tuang lat kathumhna ego tuang lat na, aniu bou khung na ta bai na aniu zat tha. Hei guay de dan de. Kamei kum sw bam hei Poubauhmei tuang ningting cham ti hei la tau tu bam e. Ravguangc na liu gay na kuaklou e, aniu ta aniu ta. Kamei na, pei na liu gay na. Mansei akhat tu sini, gutlou nimei guay kuak khou, guay tai khou kuaklou the. Kumna, katuang ningting tat la ni thu, ai thu pamei ding e, ai thu diuhmei ding e. Ravguangc le, Ravguangc lu silou tan tan na, aniu ta lu ni, katuang ningting ta la khou get wisdom, get understanding, do not forget, na sa e. Sini mu yo, na sa e. Nang khou, nang tuang ringbam ta pou e, na la lou, khat sini mu dan tho, na sa e. Nor turn away from the words of my mouth. Kamuang khou sa patna, hylou kummei, rih tuang, book hylou kummei ti hei, khat sini mei khou twna, tat bai tho, sa e. Alu khat ni nai de, not turning back. Simei khou, simei khou ta, tabu dam na. Gaymei khou ta tabu sini. Turn away from the words of my mouth. Mo taanc aniu tuang, katuang gaymei tuang latkaeng ruina tat dat tho twna sa e. Heikum e twna, heikum pi zaeng khou ruina aniu hei katuang gaymei tuang, katuang ningting ta Ravguangc tuang kathuk ti hei thay reyna, aniu guay kagutmei ganv khou, kathuk ti hei laaloumei ganv khou, simei guay ta aniu lung khou kuam phamei guay ti hei siam than ngamna di, gaymei khou kagut kho tuang the. Hei tuang meic gay ta zauc da khou se, Ephesians 4 tuang 12, 22 ta zauc da khou, that you put off, sa e. Kamei ruina Christmas khou ra, speaker guay na sa kamei guay ti hei, nang khou laalou sa ni tu mei guay ti hei, simei guay put off, put off na sa e. Kumna laganv ngammei khou, siam pat ngammei khou. Kumna concerning your former and the, nang tuang palou kamei guay ta, nang tuang thiakmei guay, simei guay ta, nang rana kakhan kai dat ni dat na, laganv pat ngammei khou na sa e. The old man is brought up according to the deceitful lust. Anyway, simei tuang kaguang maansei guang ti hei ni, simei tuang maansei guang ti hei, nang khou naina bammei, nang khou karchek swna bammei lungning guay khou ra, amtei mbaanv tuang sw lungning guay, nang khou ganv pat ngam mak bammei guay ti hei, laganv pat khou twna sa e. Kumna verse 32 khou kum ilou bo twmei ganv, and be kind to one another. Hei guay ti hei ganv pat ngam e sa the, be kind to one another. Akhat akhat ta zialou thaymei rui padik ta nang the. Zialou thaymei rui padik ni the. And be kind to one another. Hei na hamh tender hearted twna sa. Tender hearted. And be kind to one another, tender hearted. Forgive one another, even as God in Christ forgive you. Aniu guay hei lungning niamhmei, nzian thaymei, khatni kuaklou karimei, hei guay hei the, aniu pu mathang mathang step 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 guang thau puni the. Hei guay ti hei guang, guang pat ni khou, nang rana tuang self attitude simei, e ti hei thay e, katuang latkaeng swlou pang tu thay tei e, thay e tu, tu ti thu, hei guay ti hei ganv ta, nzianmei rui padik, nang khou spiritual fruit, bumaengh tuang thay ti hei thay kahouh khou puni the. Kumna lungniamhmei, kuaklou thaymei rui padik ni nang, nang ta sw kasi kadauh bammei azuh guay ti hei nang rui kuaklou thay puni the. Ni kum e twna sa thu, nang kiu next New Year khou ta nang hei kachak lu kanu the. Nang hei tu ganv pat ngam mak ge sa the, you are always been an old man. Nang hei kaguang tang ni he. Khat sini tingkum kathan, tingkum thu kathan the, dik gut kum the, thuan ni aniu na kum the. Nang mei guay ta ganv tei ngam mak ge. Nang na asa hei, nang lungning khou bak na khou nei na ganv pat ngam mak ge tu e thu. Nang hei, you are always an old man. Nang hei kala khat mei, kaguangmei maansei ta tan di he, twna sa ni tu e. 23 ta ni kum hilou da re, preceding verse ta kum bo ge mei, kapik ku da han dat na ni guay ha, kum tina sw na ni mo ni kum e ti. Katuan khou, hei, kati ru ta kai ni guay, ti hei guay ngam na katuan, katuan katuang kati hei, hilou ra, na, latdyn dilou na, kati ru kapik han ni na nu, ku da ni nu khou, kum zeng na kapik han ku da dat nu. 23, and be renewed in the spirit of your mind. Hei guay ti hei ganv pat ni twna. Tu e tu ti thu, nang hei guan thaymei, har gay khou thaumei tuang ganmei pu kumna gay thau puni the. 24 ta 24 salou, and that you put on the new man. Nang hei kathatmei maansei khou sw puni di the. This was created according to God. Nang ta damclou ramei khanthiakmei pui bung lungc khou, damclou ramei tuang khanthiakmei tuang lung tuang nang hei kahouh dat puni the twna sa e. In truth, righteousness and holiness. Nchumh nzih thaymei, nchumh nzih thaymei ni nzihmei thaymei khatni nthanmei panty khou lungc thau puni the twna sa e. Hei guay ti hei ganv pat lana aniu guay hei, simei guay, kuaklou thay makmei, latsi latrau samei, singbu singdanmei lat, heikumhmei guay ta hei na mei peyna nai, peyna nai twmei ta sei hei Seitaan lak ki kalam thu hei tuang kabam nunc khou na katheng kathaymei hamh de. Lamsam pa kaimei ganv khou, Proverbs khou, Ecclesiastes khou, hei guayna aniu pamei ganv khou, Christian tuang etiquettes ni aniu guayna, Christianmei akhatna simple way khou tu the khou rui kahowmei, sakhwang sw thay nimei tuang gaymei simei akhat akhat ta liuhar naimei tuang guay the Proverb khou chamlou e. Kakhwan kummei thiak sw nimei guay, simei gaymei tuang guayna Psalm ni lum lu chamlou e. Hei ha aniu tuang Christian tuang etiquettes hamei tuang the pa khou ni kai nai the. Hei guay the pa na ngammei ganv khou anti Paul, Pauline hilou, Paul hilou ta ding guay ta pamei ganv khou step, step, step akum hilou bo, ganv sei thu pamei ganv khou confuse ta bam nuh kummei the. Kati kasei thu thaylou ni e. Tei ro ring tuang na teng hei kum hilou bam pu ding e twmei the aniu guay thayloumei ganv khou simei the ganv pat khe, gaymei ding e mei ta, mei rana thay khit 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 ganv kum e, simei kuay the ganv pat ding the, kum thaylou nimei tuang the. Heikumna aniu guay hei kum zauc bam ganv khou self control sw si hak sini, mei ra zauc thu aniu kum sw ngam makmei ganv nai. Hei di thu aniu as a human being e, aniu guay ha maansei swna damclou ti zaeng na khou aniu guay kum bam tuang e. Kummei tiki, nuhmei kam nana self control sw thay puni e, Ravguangc tuang ringhmei latkaeng ti hei nana diang siakna, azu ganv, maan kui ti hei zang ti kaimei ganv khou, Colossians 2 tuang 7 ti hei, rooted and built up in Him sa e. Katuang maan, aniu tuang maan kui hei zang ti kai khou kumna, kai ti sw thau thu kumna, puang ti puang khou thay ti thay ti the. Aniu guay Christian sw bam the. Christian akhat swmei panty sw, kumna swna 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 bam e kummei tei aniu guay khat maan kui hei zang ti kai makmei ganv khou na, isam cham liangmei tuang bam na sini, laa liangmei tuang bam na sini, thenglou thaymei na lung bam kum e. Tabui tabui nang, nang tuang ministry khou, nang tuang taanv guay di nang tuang ministry di the. Nang ravchaptatmei pu rui, mission khou taanv bammei pu rui, evangelist ta bammei pu rui, hei kana, kana khatni nang taanv taanvmei pu di the. Nang rui taanv bammei tuang taanv, ai rui taanv bammei tuang taanv ti hei, sumna, nzihna Ravguangc na khou kagutmei ti hei, nang tuang mission, nang tuang mission the. Kummei zaeng rui na, mei ti hei gay khou na, aniu guay, kakhan khou gay khou tu e thei, maan kui ha, Colossians 2 tuang 7 tuang hiloumei kumna, maan kui ha zang ti kai khou kumna established in faith, lwmmei khou tikna kasiamh thau khou, and you have been taught, abounding in with thanksgiving. Hei guay de ti hei, chamlou kummei guay de ti hei thayna, karam gay de ti hei thayna, Ravguangc khou thuanc kumei de kazauh kakan kathuina aniu guay ta lwm bam the. Paul rui na ri raloumei aniu Christian akau sw bam khou, Paul hei maansei sw bammei bam ni khou tuang pary kha e. Mei si liang tu, meeting ni, meeting liang ta tu, mei Gamaliel khou cham bam ni, khat di sw di cham bam ni, aniu guay lungc bammei Christian society akau contemporary lungc bam ni. Kummei tiki, kamei meeting liangmei pu de, maansei ni si liangmei pu de kumna, katuang bumaengh ni khwanglou gay liangmei pu de, kamei tanmei kare ni. Kamei na, bam akhat akhat khou talouna bumaengh khwang tanmei pu de. Kummei kamei simei gaymei, ai na lungc guang e. Hei guay ti hei, nkhumei ni bak tau, thiam ni bak tau. Kumna hei guay ti lungc guang e. Lungc guang si Poubauhmei Ravguangc ti kamei khang kumna, always he gives thanks to God. Kamei hei, kathuicna Ravguangc ti thuanc ku e. Ricramei ganv puni thuanc ku e, neihlamei ganv puni thuanc ku e, kamei hei. Neihlamei ganv puni thuanc kumei kumna aniu ni, neihlamei ganv khou Ravguangc ta muh muh the, aniu mpeyna neihlamei ganv khou, nungaimei ganv khou Ravguangc ti hei muhlou e. Ricramei ganv khou Ravguangc na naimei, how selfish we are ni. Aniu guay na, aniu na kakhatmei Ravguangc na titaloumei, aniu khang gaymei ganv khou muh lou. Ricra lak bammei ganv na Ravguangc le, tiilou o, tiilou o, Ravguangc le, tiilou o, tigaylou o, twna sa e. Heikumhmei lungning selfish minded naimei guay ta na ganv kei khou, hamei na ra, aniu guay verse 31 khou hiloumei, simei tuang thiak diak guay, Christian society khou akau akau lungc bammei, akau akau kakaina bam tuang thiak guay, thiak diak guay ti mathang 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 list ti kaina ganv patna aniu guay spiritual life khou ke, gaymei ta thau khou the. Kumna, kandih kaluan ni balance tina kanei kum ti thau khou the. Aniu guay hei, Ravguangc khou nsin tiplou khang kage nai e. Ravguangc khou katuang knowledge tuang wisdom ti hei lamei kage nai e, kummei zaeng khou. Aniu guay hei, simei tuang guay ti hei ganv kalana, gaymei tuang New Year khou gutmei ganv khou, meic guay namei, Chuina, nang hei nang ta tuang book tuang author the kum e tei. Nang hei hi chuina hi tei tei nai e. Ai tabui tuang thiak si ta blank paper ni kum tuang khat ni kum e. Kum e zaeng khou na, mei blank paper khou ti hei aniu guay akum tei tei sin ni hi tei, 2021 tuang thiak ta sw na the, 22 khou kalai ta ta ni kum sw ra khou. Home crusade na dam na sw bam mak tei. Nang ai hei Ravguangc tuang latkaeng ti hei thay tikna, sui tikna, nang lungning khou sui tik tiilou ni the. Hei guay ti khou kacha de, khat sini kalam khou e. Aniu guay ha, gaymei tuang thiak na, kage nai e, revival tuang kage nai e, kumna bam se. Hei guay tei, simei guay tei dan tana, nang tuang book khou ta hi chuina hi karana, let's take into the new year. Gaymei tuang thiak khou ta bu ta khou new year khou. Simei guay tei hei dan ta khou, saklou ta dan bam ni simei na pan de na kan the, kalam thu new year bam ni dan na. Akum e thiak new year bam khou, kathan, kahak kathan, aniu guay, la khou tau guay ti dan na. Kathan la ne tu khou, simei hei dan pat ni tuang the. Simei ta dan pat na khat sini kathan gaymei dan na e. Simei ta aniu battery, phone battery sa bam ni, full sw ni sa bam ni, dan ni. Ai tuang sa puni kap, simei na sa puni kap na kathan ni na khat sini ni. Kum zaeng hei, ai ti hei, let's empty our heart. Aniu guay, simei guay ti hei dan pat. Nai button flask ni. Kalung khou, flask lung khou, button flask lung khou. Dui la kei lung mei ganv khou, ho bam tu kumna. Simei guay ti hei ganv kalam. Hei tuang, Ravguangc tuang latkaeng gay ti hei aniu lung ti han tik ti na. Zang tik lou na. Kathay ti, 22 ti thay ra khou na. Asei zimang hei kum rialou ni kum e. Mei guay na khou, asei, 2022 bam na tuang, riurei liangmei tuang zimang khou. Ephesian Paul hymei, kagay katuang, kanduhna khat le kanduhna kanei khou. Kumna, aniu guay kathay bam khou, ni pai ni kathay kanei e kumna ti. Lu lat dan kani khat la kazat ni dan kani. Hei ding, kakhat la mi tuang de kumna ti. Khat sa mi tuang ni, na kok ti ko la ma, nai nai ti ni. Bang lou hau lou ni na hok zaeng ko na, aniu guay kumna. Ravguangc tuang latkaeng ting mix sw dat sw dat ni. Kumna speaker guay na tuang tuang. Ravguangc ni ningting tiiloumei sang ti hei sa na bam tuang the. Kumna guay ni mei, Ravguangc tuang latkaeng na aniu panty khou. Pai na si di na ni bam e, aniu guay han tik tik. Thaymei lam na si di han tik tik na. Lungc kai khou, 2022 kam ku khou, kasiu ku khou. Let's put off all the bad things and let's try to be a new man in a new year. Kumna, aniu guay hei, new year khou, kathat ni kanti sw khou, ambek ni na kumna, kariak lou tuang the. Mei guay na, kuloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam kai na la bam sw tuang ni khou. Amen. Simei guay ta ganv patna, pumthan khou gaymei, khatni lungning than, lungning thanmei khou Ringhpouc khou. Simei guay ta ganv patna, pumthan khou gaymei, lungning thanmei khou Ringhpouc khou liu gayna, kalaimei kandih khou lungc khou twmei lam khou aniu tuang pari pei lu dingthanliu kamei MDiv kamei rui na ravchurina ravkailou the, asei ravkailou twmei kumna, guang datmei ganv ni mei kum suang ravchurina ravkai dat ni khang, kakhou ni Ravguangc kasiam gayna tiiloumei sw kan diu. Kumna aniu tuang program mathang ta kai makmei hu khou, ngat siliu kamei na ganv laalou ni sam tei khang, sa kaganv tiilou ni. sin mei ganv khou, lanei tuang ta result na declare sw ni de.